Korban kebakaran di RT 04 wan RT 05, Jalan Alalak Selatan, Banjarmasin Utara, nang terdiri dari 221 jiwa untuk sementara waktu beristirahat di Masjid Syuhada Uddarain, Banjarmasin Utara, nang letaknya kada jauh dari tempat kejadian. Pemerintah kota pun akan membuatkan terpal di tanah lapang untuk bubuhan korban bisa beristirahat maupun melakukan aktivitas lainnya. Korban kebakaran di RT 04 wan RT 05 Jalan Alalak Selatan, Banjarmasin Utara, nang terdiri dari 221 jiwa, untuk sementara waktu beristirahat di Masjid Syuhada Uddarain, Banjarmasin Utara, nang letaknya kada jauh dari tempat kejadian. Selain itu, sebagian korban lainnya ada nang menginap di wadah keluarganya. Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansyah wayah ditakuni Prima TV, baisukan Selasa 10 September 2019 memadahakan, bagi korban nang kada memiliki tempat tinggal, untuk sementara waktu ditampung di Masjid Syuhada Uddarain. Pemerintah kota pun, ujar Hermansyah, akan membuatkan terpal di tanah lapang untuk bubuhan korban bisa beristirahat maupun melakukan aktivitas lainnya. Politisi PDI Perjuangan ini pun berharap adanya bantuan nang terus mengalir dari donatur maupun instansi lainnya, terutama berupa makanan, pakaian bagi kekanakan sekolah, maupun perlengkapan alat bangunan, agar korban bisa sedikit demi sedikit membangun rumahnya kembali. Sedangkan pemerintah kota akan memberikan bantuan berupa bahan material. Sehingga Hermansyah meminta data bubuhan korban kebakaran agar kadada nang tertinggal wayah nantinya adanya penyerahan bantuan. Jadi pertama terima kasih dulu kepada kawan-kawan sosial media yang sering memberitakan karena ini ya masyarakat luas tahu kan. Yang kemudian kami pemerintah Kota Banjarmasin bersama-sama Forkopimda dari kepolisian, dari TNI, yang sifatnya urgen lah, yang sifatnya darurat yang kami tangani dulu. Kita segera menyediakan air bersih, kalau mereka yang mau mandi, minum segala macam. Nah, yang keempat kita membuka hari ini dapur umum. Oleh sebab itu kita berharap kepada masyarakat nanti silakan langsung datang ke posko di Masjid Syuhada yang ada di Alalak Selatan ini. Hingga tengah hari berbagai bantuan terus berdatangan wan memadati halaman Masjid Syuhada Uddarain, Banjarmasin Utara.